but i-penetration engasemva ayifani nengaphambili. Ngaphambili ufakile but not deeper compared to ngasemuva, yabo. Sithini ke ngoku athi ubhala incwadi refer to a-psychologist so that yenze report, then we proceed to a police station solve the case. Okay, ndithatha abantwana ndibafake emotweni sodlula kusisi, usisi usebusy, the helper, ndifonele my husband, baby umntana urechiwe. Naye uyabuza njani nini besiphi, like kwenzeka ntoni, naye apenike ngoku. Athi no ndiyeza ngizozama ukuba mandiphume emsebenzini. Okay fine, siyofika kwi-psychologist lese referishwe kuyo, ikhona i-note. Xa ndifika khona kuthiwa kuyabhukhwa, funeka wenze appointment. Okwesibini i-medical aid yethu lesiyisebenzisayo ayisebenzi khona. Okay, what's next? Because now yonke into agent and ingane ayikhona uhamba. Umntana ifuna usuka naye apha from point A to point B, funeka ndiphakamiselwe, sikhona istroller, lo mncane ngasasifuna istroller ndiphakamisana. So yulo muntu manje I need to be stronger, yabo. Siphume ndithe xa ndidriver ndisiye police station, I was like no, mandingayi police station, mandithiva isikolo because isetown vele. Mandithiva isikolo, ndayofika esikolweni, mandifika esikolweni ndifike ndirenke ibhell. Fortunate enough kuzo usisi ovele andazi noba i-receptionist sorry or ungu-clerk, but ndibe sithi sisi nantsi imoto ndiyipake phaa, umntwana uphaa, ningamangali wayo umntwana engekho esikolweni, umntwana udlwenguliwe, andazi ngubani, andazi nini, ana-information but bendifuna niyazi because umntana akazuze esikolweni. Nyhani ndiphume ndileqe police station. Xa ndifike police station, amathathele police station, yonke into iphushe nje bhuti like sincedakale. I don't want to lie. Na abefika futhi no-husband naye ebona umntwana, abe ugele elinye ipolisa lisithi cela uthetha naye, ugele akasafuna ukuya kwasemntwini ngoku. So an-assiste ngalo mncinci ke ngoku. Sorry to cut you. How old is your child? She's 7. She's 7 years She'll old. be turning 8 in September. When? How long ago did this happen? It happened on the 14th of October, this thing. The reason why we are saying on the 14th, even though we discovered this incident on the 16th, it's because of it tracks with way inxibile. 14 you been a blood stains. Okay. Yes. La eza grey pants ezi wayifike izip ingonyoswanga zona akho gazi, but i-track bottom yona inalo gazi. I-track bottom ngesayithatha ke sayinika amapolisa. Yes. So we drove to eThuthuzela now esibhedlela, esikhothwa ngamapolisa. Safika wacheck umntwana. Now ifocus yethu kuyo yonke lento sifocus ku Tuesday, asemjonga ngo Monday next. Sifocus ku Tuesday kuba kwenzeke into on Tuesday. We don't have a clue. Nyani ndibuze examine acheckwe, i-buccal samples zithathwe, nyani khona i-fluids eziphumayo emntaneni ngaphambili nangasemva, still usakhala because uthuka ubuhlungu, une-injuries around. Now ndibuza ugqirha ke ngoku eThuthuzela, bagqirha izamthatha how long umntana kuba ahilishe from le pain ayifilayo, because I can tell ukubuhlungu ngendlela ahamba ngayo. Athi ugqirha no, izothatha 2 weeks but ndimnikezele i-medication. Ithi ke mna okay nyani siphume sihambe siye endlini. Xa sifika endlini sayilele because utofiwe mosiphaya wathi ulele. Now sithi okay sizomnikeza ipilisi zakhe i-prep by 8. Nyani umntana amvusa utata, amthatha utata eze naye dining room. So ndiphethe ijagi yamanzi, ndiphethe iglass. Utata umphethe athi yokubuhlungu mna ndifuna ukungena apha ejagini. Kuzoba right xa ndingena apha emanzini ejagini. Kulapho speak up khona ubana no ikhona ingxaki. Because if now umntana uzofuna ukungena ejagini, that means psychologically iyamlimaza le nto. So I'm pregnant ke at the time. Oh wow. I am pregnant. Now we decided ba okay yazi ntoni masame masuke apha because asukwazi ukulala nomntwana enje. Asimthatha umntana simbuyisele esibhedlela. Now we decided to take umntana to Potchefstroom, to one of his private hospitals. Potchefstroom safika around 4 minutes past 12. Ebusuku uyakhala umntwana but it's a 3-hour drive ukusuka from eMatatele ukufika ePotchefstroom. Kulo 3 hours kwakunzima. I don't want to lie. Kunenkungu kusisiphithiphithi and indlela incinci that side. But then safika and we had to be honest enough xa sifika esibhedlela ukuba umntwana udlwenguliwe. Now asifuni kuba nina nithathe over ukudlwengulwa komntwana, but sifuna umntwana helishe because i-private institutions azidili nendaba ye-rape, yabo. Nyani ke shame basifake kuthi uya-admithwa umntana, but now kuthiwe ke ngo-constipated umntana. Oh, constipated. Yes, sebebona i-constipation ke. Okay, so it's affecting her beyond just. Yes. Now kuthiwe uyalalisa umntwana, utata uzolala emotweni, mna ndizawulala ewodini nomntana. Nyani sihambe siyolala ewodini nosisi. Around 8 ndivuke
ndivuke ndithi mandihamba ndiyofreshen up ebathroom, ndifowunele utata ndibe ndisitsho beyi no-Alu, sorry, uCwecwe. Ucwecwe. Okay. Also, your daughter's name is Ucwecwe. Cwecwe. Okay. Yes. And then Alu is the boy. Alu one. Alu. Oh, Yes. Alu. Okay. The boy. Okay. Yeah. All right. So now what happened is that kuyo yonke loo nto bhuti ndahamba ndaya ebathroom ndayohlamba ndamshiya uCwecwe ehleli notata wakhe. The time ndimshiyile ke uCwecwe notata wakhe phayana andiva conversation ekhona kakhulu, but xa ndiqala ndiphuma sendigqibile ukufreshen up ebathroom ndivula umnyango ndiva i-conversation iyaqala. Uyabuza utata, mntanam kwenzeke ntoni Monday wabuya late esikolweni? Because ubuye late wena Monday esikolweni. Athi decide ukuba ndiluvalo ucango for that ndive ndingabadisturb. Hayi tata, on Monday sibuye late esikolweni, umalume ufike late ukuyondilanda, ukuyosilanda because there are about 5 of them abahamba ngala transport. Ufike late umalume ukuyosilanda esikolweni. The time silinda umalume we-transport, umalume now the caretaker uye wathi masihambe sotshayela eziklasini. I-picture ke bhuti ndikunikeza i-picture yesikolo ikanjani ne? I-classrooms i-back ye-classrooms zisengasendleleni. So if usegeyithini yasesikolweni, wena usegeyithini yasesikolweni, then ubona the back of the classrooms. Okay. You Yes. can't literally see into the Yes. class. So now umalume uthuma abantwana. Hello everyone. What time is it now? It's 23:45, and I just came back from a gig and I'm tired. But I just want to give you a perspective of what I stand for and what I don't stand for. So I get home at about like 15 minutes ago, 11:30. And I go to my posts and I see justice for Ucwecwe, justice for Ucwecwe, justice for Ucwecwe. And it's the same amount of messaging and bombarding as what happened previously with Sweet Guluva. And for me, it was the first time it happened. And I don't watch Big Brother, and I have no idea what was happening. And I was like, why are they bombarding me with and forcing me to vote when I don't watch the show? And I still stand with it. Nobody has the right to bombard and force someone to vote for something that they don't know or don't believe in. And for me, it was that, and I still stand today. I will not allow people to dictate, especially when it's voting. Like, and I have an issue if it's my page. I have the right to decide what I want on my page or not. So when I get home and I see these messages saying justice for Ucwecwe, I go and I search who is Ucwecwe and what is it about, right? And my heart broke. And this is when it is justifiable and it's okay for people to spread and try to get as many voices as possible. In this case, for me personally, there's no I'm in or out. It is we are all in. And I'm here to say justice for Ucwecwe. Justice for Ucwecwe. There's no amount of hugs, messages, words that would fix what has been broken to that innocent little child. And justice has to be served. If it means
I am one of the people that would be outside the court and making sure that the perpetrator and the culprit faces the wrath of the law. So be it. I will cancel every gig that I have if it means me being there will help and make sure that justice is served. I still stand and I say proudly, loudly, angry, sad, disappointed, frustrated, flabbergasted. Sis, man. Kwekwe. Mtanam, I'm so sorry. So sorry. So sorry. We'll do whatever it takes to make sure that justice is served and to make sure that at least you recover in some way. You are never going to fully recover, my child, but at least we are here for as long as we are alive. Sorry if we failed, Mtanam, but justice for Cwecwe. Sorry about the darkness of the video. I'm about to sleep and I'm tired. Bengicela, anyone who knows or can help me with the access to the mother of Cwecwe, because I saw a video where she says they've run out of money to get the lawyers and stuff. I am willing to pay anything and everything that I have to make sure that they get the best lawyers and justice is served. So please get the contact for me and send it to my PA, Mvelo, MVELO @sompire.com. Send the contact of the mother, and I want to help and I'm willing to help. Thank you.